Şöyle. Ska ba si. Keletso. Ska fetang ba emele ska ba si ha e kopane pele. Athi siyabulise alvane, athi sibuliswa ngamazwi amancinci bosisi nanibobhuti, ngamazwi athi ndihlale endlini kaYehova, athi yonke imihla yobomi bam. Athi kula mazwi abekayo namhlanje, athi sithi kuni yizani sakhe, athi ngoba ialvani idilikile, athi sinidulutsha, athi kule nkonzo somandla, athi sicela nina ke, athi ndaba senikhona nisijongile, athi uthi uYesu, athi uthi yizani sakhe, athi ngoba uyabona, athi ulutsha luyaphela ngoku sibizela ngakuye, uthi yizani sakhe ngoba inasejodidilikile, athi sicela ke nina ke, athi xa sizawuhamba, athi sibonakale kunyaka olandelayo, athi ndibone wena ke sisi, athi uguqe ngaphambili nkosi yethu, athi cela ke loo mandla, athi nisikelele, athi cela kusealvane, athi sicela ke nina ke, uthi uYesu yizani sakhe, angododa mntu udilikile, athi amen. Batsadi kakhulu. Ayo matata, ayo matata. Ukholo.